Bağçalarda kestane, Bağçalarda kestane, Tökülür dane-dane, Tökülür dane-dane. Amanım, civanım, gel yanıma, Liralar taqayım gerdanına. Babam aldılar kittiler, vrag naroda dep. Handı aldılar kittiler, naptılar, nu, razumeytsa, üç kün, üç kün olarnıñ arasına, o vaqıtte troyka sudit eter edi. Üç künniñ arasında olar endi yoq ettiler. Yoq, bayraqnı men sarmam omuzlarıma, men bilmesem, nedir o yurtqa sevgi, bu topraqta yaşamaq, ösmek borclumız ve maqsatqa bir olsaq yetermiz.